Pisivõrd jäämine. Pisivõrd on selline silma paistnud oma suurte abstraktidega. See kord on Oksjonile toonud maastiku. Ja on kohe tunda, kuidas konkreetse motiivi valik piirab nii tema kompositsiooni kui balletti. See kõlab nagu sa lõikaks ta raamidesse. Ma arvan, et see on uus kvaliteet. Ma ka... Ei ole suga päris päri. Mulle ikkagi need värvilised larakad meeldisid. Ma arvan, et see on ka päris hea.